Puilano lamsogo ani khapangni Tiprasarokno. Naidi, ing gari bokhorok cherepjak. Ing video no puilani simi paithak jora naidi, ordek mordek naikhe to sai mangalak ba. Hinkhe imo gari kaisa accident ongmani. Chini North Dumasara Kukilmoni parani takhuk Hadul Tripura ni baire thangwi gari chalogwi tongjakmani. Bo bo hai khe se bini nukhung chalokjago. Hinkhe tabuk accident ongwi 21 tarik 4 mas 25 Silchar hospital o kalaikha bo accident ongwi, bai khe accident ongkha, kunu si mayakho ba sai mayakho. Bini guardian rok thangkha, khobor manwi thangkha, hwnkhe refer rwkha oroni doctor Guwahati o, ta Guwahati hospital o kalaijak pura serious, kunu sai maya. Bini yakung kongnwi birat jokhom wngkha, kongnwi dibo kongsa to pura chekui chekui se wngphaikha bini, baijiya kwrwikha, ese bo therok joto bai khurui paijak hino. Hinkhe oboni bagwi bok tabuk nangya nangya hinkhe bini thani 2 hoite 2.5 lakh rok rang nangwi tongkha, hinkhe gorib nukhung borok mansinani. Oboni bagwi Bata Jitendra Tripura ni scanner roi rwjakha. Chini khapangni Tiprasarok to tak chubachu khailai tongo, hinkhe kisa misa chubachu de manjano hinwi roi romani scanner. No ani channel ni bisingtwi ba ani video ni bisingtwi no bini serious condition no nungwi chubachu khaina hinkhe scanner je rojak oro nok chubachu khai mano. Chubachu khai kai je chubachu khainai comment khainani ta palok di, ang next video nokni comment no ang roi ronai. Please, ang haidoma khaijago ani khapangni Tiprasarokno chubachu khaijajadi, birat gorib nukhung ja, obo hai wng tongkha tabuk, hal sal pura serious wng tongo tabuk. Hinkhe obono nogo tobonani Guwahati hospital ni rang puisa nangwi tongo. Kisa misa pung ja phari twi, khoksa phari, khongnwi phari, chini Tiprasarok, khapang Tiprasarok bono chubachu khailaijadi. Tabuk Guwahati hospital o kalaijak, kunu romwi maya, kunu pala maya wnglai tongo. Rang puisani dorkar. Next video go ang bok bai kwrwngwi barai wngkha, barai suka kwrwngwi swngwi naiwi salai hinlai khe borok wngkha bini sakrok bai swk tama wngkha, ang obono salainani ang chaitongnai, upload rwnai, nongni je chubachu khaimani rokno bo ang update rwnai. Hambai khapangni Tiprasarokno. Kaka sa.